Dewin a Dotty fy ffrindiau a fi. Dewin a Dotty fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Mae'n ddiwrnod prysur yma ynghylch meithrin Cwm Bychan Bach heddiw. Ydych chi'n gweld yr holl blant yn chwarae'n hapus? Ydych chi'n coginio rhywbeth blasus, Tom a Dana? Hei, gofalus ar y beics na Gito a Martha. Ha ha! Ydych chi'n gwybod pwy arall sy'n hoffi chwarae'n y cylch meithrin? Dewin wrth gwrs. Mae Dewin wrth ei fodd yn chwarae gyda'r holl blant yn y cylch meithrin. Heb anghofio Dotty. Helo, Dewin a Dotty. Ydych chi am ddod i chwarae gyda ni heddiw? Hwre! Tybed beth gawn ni chwarae heddiw. Oes gen ti rhywbeth yn cuddio'n dy het, Dewin? Map. Map helfa drysor. Da iawn, Dana! Map helfa drysor yw hwn. Wyt ti a Dotty wedi gosod helfa drysor i'r cylch meithrin? Wel, dyma ni hwyl. Mae angen dod o hyd i 5 peth ar yr helfa drysor. A bydd y 5 peth yn ffurfio gair hyd. Gair hyd? Gair hyd fydd yn helpu'r balalôn i hedfan. Hen bryd i chi ddechrau ar yr helfa drysor felly. Lle sydd angen i ni fynd gynta, Dana? Y cliw cynta yw fod hwn yn rhywbeth i gadw dy ben yn gynnes. Ydych chi'n gweld rhywbeth, blant? Het? Yay! Da iawn, Gito. Het yw'r ateb cywir. Mae yna res o hetiau lliwgar cynnes yma yn does. Lle sydd nesa ar y map, Dana? Y cliw nesa yw fod hwn yn rhywbeth lliwgar iawn iawn. Tybed be di'r ateb, blant? Ydych chi'n gweld rhywbeth lliwgar? Enfys? Da iawn, Martha. Enfys yw'r ateb cywir. Wel, dyna ni enfys smart. Da iawn, Martha. Lle ni'n mynd nesa, Dana? Mae gan yr eitem nesa lawer iawn o olwynion. Ydych chi'n gallu dod o hyd i rhywbeth, blant? Lori? Da iawn, Tom! Mae yna lon lle o olwynion ar y lori fach yna. Wel, wir, blant. I chi wedi llwyddo i ddod o hyd i 3 pheth ar yr helfa drysor hyd yn hyn. Beth yw'r cliw nesa, Dewin? Mae'r eitem nesa yn rhywbeth crwn. Ydych chi'n gweld rhywbeth crwn? Pêl? Da iawn, Dana. Pêl yw'r ateb cywir. Gwych, Dana. Dim ond un peth arall sydd gennych chi ddod o hyd iddo ar yr helfa. Lle ni'n mynd nesaf?
Waw, dyma ni barc chwarae llawn hwyl. Ych chi'n mwynhau dod i'r parc, blant? Mae un cliw ar ôl ar yr helfa drysor. Mae'r eitem yma'n anifail hyd. Anifail hyd? Ydych chi'n gweld unrhyw anifeiliaid hyd, blant? Uncorn. Wrth gwrs! Uncorn yw'r ateb cywir. Da iawn, blant. Chi wedi llwyddo i gwblhau helfa drysor, dewin a doti. Ond beth am y gair hyd? Mae angen i ni helpu'r balalŵn i hedfan. Beth yw'r gair hyd, Dewin? Mae'r holl bethau i chi blant wedi dod o hyd iddyn nhw ar yr helfa drysor yn sillafu'r gair hyd. Ydych chi'n cofio'r holl bethau, blant? Het, enfys, lori, pêl ac uncorn. Beth mae llythyren gyntaf pob gair yn ei sillafu? Helpu. Ydych chi wedi dod o hyd i'r gair hyd? Ydych chi'n gweld y balalŵn yn codi? Da iawn, blant. Ych chi wedi helpu'r balalŵn i hedfan unwaith eto. Mae'n bryd i ni fynd nawr. Diolch i chi gyd am ein helpu ni heddiw. Diolch, Dewin a Doti. Ond dyw i'n wych gallu helpu'n gilydd. Hwyl fawr, Dewin a Doti. Brysiwch nôl i'n gweld ni'n fuan, ynghylch meithrin Cwm Bychan Bach.